Hai, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksotaia da·alni gitalgipa video, da·alde 12 January 2024 tarikni gitalgipa video ong·gen mo. Andakgimin anga batanggimin salrango na·simangna video-rang upload ka·jagenchim ong·oba anga Facebook-o, anga maibao group-o anga upload, post ka·a mo, andakgimin basakao success, basakao success ong·ja gita dakaia. Andakgimin value-rangko kal·e galata mo, andakgimin da·ode anga na·simangna ianon upload ka·gen. Na·simang nienbana number-rangko na·simangni target-rang baksa nigrikenbana kal·na gita man·gen ripeng. Dakgimin da·ode anga na·simangna joljol house aro ending-ko mesokatna gita sikenga. House, manggni ra·baenga na·simangna. House ong·jaoba ending dake mo, house ong·jaoba ending dake ong·bana na·simangna manggni dake ra·baenga. Ian 6 aro 0-ko na·simangna ra·baha. Iako na·simang FR, SR, first round-o najode second round-o iako kal·e nibo, mongsong gate anga iako angni hisapode house ong·na gita dakenga ia 6-ko, dakgimin na·simang iako na·simangni ending baksa kal·skabo, na·simang ending man·a ong·ode 6-ko house-o donbo. Na·simang house man·a ong·ode 6-ko ba 0-ko ending-o donskae kal·na gita man·gen. Da·o an·ching joljol hit number-ona re·angna. Na·a da·osa gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatna gita gualpanabe. Aro na·a YouTube channel jakkalenggipa ong·ode, comment ka·e ong·bana agane donangpabo, salgipana jekode niatna gita man·gen. An·ching joljol hit number-ona re·bana. Hit number ian na·simangna manggittam ra·baenga. Manggittam ian 67 aro 76 aro 07. Ia manggittamko na·simangna ra·baenga. 76, 67 aro 07 iako na·simang first round by chance naja ong·ode second round-o chance ra·bo mo, dakgimin. Da·ode an·ching joljol backup number ba normal-ona re·angainaha. Normal-oba anga na·simangna bang·e ra·bajaenga. Ian 65, 80, 35 aro 33. Ia mangbriko na·simangna on·atenga. Na·simang iako kal·e nina gita man·gen. First round najaode second round-na kangkang alamala bang·gijani follow ka·ange nina gita man·gen ripeng, dakgimin. Na·a video-ko namnika ong·ode like ka·bo, share ka·bo, aro nang·ni ripeng sakantina mo. Dakgimin da·ode an·ching video-rangko iano dontongainaha, maina agre pil utimbat bepete somoiko re·ataina mo. Unigimin da·ode sakantikon mitela. Na·simang chakchike bon·kamna kangkang niani na·simangko mitela. Bye bye.